Sangrong sal horo rel malkhung bai pherejagwi thwikha 25 omorni khoroksa sikla, bini mung Arun Nomo Das. Chuwak kephekni bagwi rel malkhung phaimani saimaya wngwi patikha o patimung. Patimung Teliamura thanani Maigonga amchaio. দিকে আমাদের শুনি না কিতা কইছে। দাঁড়াও। Salbrumno Balusora amchaini Chondon Dasni nogo manthogo hachukni chuwak. Aboni bagwi chuwak nungnani bagwi salbrumno bini nogo kuthumlaio amchaini siklarok. Salbrumni hai khe sangrong sal sanja jorao Chondon Dasni nogo chuwak nungwi phekmani yagulo nogo thangnani hwnwi Chondon Dasni nokni ongkhorwi phaimani koktwma. Nogo sogwimani yagulo chuwak nungwi phaio hwnwi nokni bororok bai kisa misa kutukjakmani koktwma. Aboni yagulo rel lamao thangwi rel track sakaono mwktwrwi thangwi paikha Arun Nomo Das mungwi o sikla. Paithago sangrong sal hordiporo rel malkhung laimani jorao pherejagwi thwikha o sikla. Patimungni yagulo sangrong sal hordiporono nukhungni bororokni thani koktwma sogwikha Arun Nomo Das rel malkhung bai pherejagwi thwikha hwnwi. কইছেন, "মারছে ঘুমের মাঝে, মারছে পরে দিয়া, কয়, তোরে যখন মারছে, আমি মরে যাবো।" এই যে বাইরে যে বাইরে। কি নাম আপনার ছেলের? অরুণ নোমো দাস। কোন জায়গায় বাড়ি আপনারা? বালুচরা। ঝামেলা টামেলা কিছু আসলো নি বাড়িতে? এই ওর দূরে তারে মারছে যেন, ওর দূরে ঝামেলা। মদ খাইয়া আইছে। এই বাড়িতে ওকে ডেলি ডাইকা নিয়ে আর মদ খাওয়া আর করে দেয় দিয়া। একদিন পরে যে ডাউনও। এই বাড়িটা লইয়া যাই আমার এই তারা এরকম আর কোনো মনে আমার ডেলি নিয়ে খাওয়ায় মদ। কেডা, ডেলি। কেডা এটা, কার বাড়ি? এই টিল্লার উপরে। কি নাম বাড়ির মালিকের? এই যার বাড়ি মদ বেচে চন্দন। চন্দন কি? চন্দন দাস। চন্দন দাস? এই বাড়িতে মদ বেচে না? হ্যাঁ। ঘটনা তো রাত্রিবেলা আমরা খবর পাইছি প্রায় 11:45টার দিকে আমরা খবর পাইছি। তো পাইছি যে তারপরে আমরা যথারীতি আমরা বাইরেছি। বাইরে এসে কোন জায়গাতে তাদের থেকে খবর নিছি। খবর নেওয়ার পরে এটা মাইগঙ্গা ব্রিজের কাছাকাছি ওভার ব্রিজ আছে একটা, এখানের উপরে। তো ওনারে পাইছি, পাইয়ার পরে আমরা যথারীতি থানার আর হসপিটালের মর্গে আমরা নিয়ে আসি। কি নাম ওনার? ওনার নাম হচ্ছে অরুণ নোমো দাস। অরুণ নোমো দাস, বয়স 35। বাবার নাম হচ্ছে শ্রী রজনী নোমো দাস। কোন জায়গায় বাড়ি? বাড়ি হলো বালুছড়া, বালুছড়া বাড়ি ওনার। কোন রেল, মানে, ইয়ে করছে এটা? এটা সম্ভবত আমরা এখনো খবর পাইছি না, তবে মোটামুটি আমরা পাইছি একটা, যেটা মালগাড়ি ডাউনে আসিল, ওইটা সম্ভবত এটাই ঠেলে দিল। Postmortem paimani yagulo nukhungni bororokni thani yapharwi rwjakha Arun Nomo Dasni mangkwthwi. Phiyaba amchaini khoroksa sikla rel malkhung bai pherejagwi thwimani patimungo belai kha khamjak laikha amchaini joto lukurok. Teliamurani simi Hiranmoini kokthum, Chini Khorang.